Proses belajar tatap muka di satuan pendidikan tingkat SD, SMP wan SMA, SMK sederajat di Kalimantan Selatan hingga wayah ini masih belum bisa terlaksana. Proses belajar tatap muka pada awal tahun 2021 atau Januari 2021 lalu terpaksa harus dibatalkan mengingat kasus terkonfirmasi positif virus corona di Indonesia, khususnya di Kalimantan Selatan, terus meningkat saban harinya. Proses belajar tatap muka di satuan pendidikan tingkat SD, SMP wan SMA, SMK sederajat di Kalimantan Selatan hingga wahini masih belum bisa terlaksana. Pengumuman akan dilaksanakannya belajar tatap muka pada awal tahun 2021 atau Januari 2021 lalu terpaksa harus dibatalkan mengingat kasus terkonfirmasi positif virus corona di Indonesia, khususnya di Kalimantan Selatan, terus meningkat saban harinya. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan M. Yusuf Effendi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 15 Februari 2021. Sehingga proses belajar peserta didik di satuan pendidikan di Kalimantan Selatan masih menggunakan daring atau online. Sesuai dengan surat edaran Gubernur Kalimantan Selatan bahwa aparatur sipil negara hanya diperbolehkan 50% dari jumlah ASN nang diperbolehkan bertugas secara bergantian saban harinya, wan sisanya diperbolehkan untuk work from home. Surat edaran tersebut jua diterapkan di satuan pendidikan di Kalimantan Selatan. Menurut M. Yusuf Effendi, walaupun sudah ada dua kabupaten di Kalimantan Selatan nang mulai berstatus zona kuning, namun Disdik Kalsel kada akan memberikan izin di daerah tersebut untuk melaksanakan belajar tatap muka sebelum daerah lain jua berstatus sama, agar proses belajar tatap muka bisa berjalan lancar secara merata di Kalimantan Selatan. Coba buka data hasil ekspos Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Provinsi. Kenaikannya adalah 100, 120, 130 sehari nih, ya lah. Nah, itu kan mengindikasikan bahwa COVID itu makin daerah kita ini rawan. Dengan guru aja sudah terpapar, apalagi peserta didik. Nah, berarti kan rawan nih. Jadi tadi data guru, ya kalau nah, hanya turun separuh aja, anu, sampai 5%, terpapar tuh, ya, terpapar juga masih. Nah, nang ketiga, kita kan kebijakan kita zonanya nih apabilanya hijau dan kuning kita turunakan. Ya lah. Tapi hasil ekspos dari Satuan Tugas Penanganan COVID-19 pusat, nah, ternyata masih banyak Zona merah. Nang oranye dan merah. Nah, nang kuning ada memang dua, Tabalong dan Hulu Sungai Selatan kalau tidak salah lah. Nah, lainnya apa istilahnya masih oranye dan merah. Nah, artinya kan kada kawa, kada mungkin kita nih. Iya.